Vawizan chen Pathien lunginsietna zara hi rongbawlna online ministry sunzawm thei dinga Pathien mi ṭhuoitu a hming inpakin um sien la. Chu el khela buoipuituhai insung poimaw le sin ding ṭul tam tak maksana buoipuituhai a mal mal kuoma lawmthu hril seng naw inla khawm, buoipuituhai popo chunga Pathien hmingin lawmthu ka hril a. Vawizan ei program ding hieng hi a ni ding a nih. Pathien inpakna hla sakna neitu dingin Pi Ralhnezo Zote ning a ta. Pathien thucha mi hriltu dingin Pastor Dr. James R. Rulngul a ni ding a nih. Mitin Pathien thu lungril le ti tak zeta lo ngaithla ding le lo en seng dingin kohranhai infiel tak zet a nih. Ka lawm e. Lawmthu ka ta, ka Pa kuom tieng chun feng ka ti, ka hmaa sumpui ang a zing. Hmangaitu dang ka hmu zo naw khawvela hin, ka Pa naw chu ka do ral maw. Suolin in hmangsan lang khawm, a ṭhatna chu i ngai naw, insira ka zawng nawk chun a zar zo nawk ka ti. Ka Pa ina khan sum tinreng a um hlak a, mi lungngaihai a hnem pei a. Kei saruok ngawt le phing ṭamin ka thi ding maw, ieng dinga rim si a kan vai. Suolin in hmangsan lang khawm, a ṭhatna chu i ngai naw, insira ka zawng nawk chun a zar zo nawk ka ti. Aw, a kuoma ka um lai khan a van hoi de, khawvel mawina ka zawng po po. Kan hriet chienga ka Pa insung ka ngai zuol hlak, thupha chawi ding ka ni naw maw. Suolin in hmangsan lang khawm, a ṭhatna chu i ngai naw, insira ka zawng nawk chun a zar zo nawk ka ti. Kei mi suola suklungngai le sukmualphotu ka ta dingin hun a phal chun, hi khawvel par ka hmelma hi ngai ta naw ning, a vul sung hrim a tawi taluo. Suolin in hmangsan lang khawm, a ṭhatna chu i ngai naw, insira ka zawng nawk chun a zar zo nawk ka ti. Awle, vawisun Muolhoi ICI kohranin thuhrilna hun nei dinga ditsakna insang tak an mi hang inhlan hi lawmum ka ti bek bek a. A mi ruottuhai kuoma le ei Lalpa Pathien kuoma a hmasa takin lawmthu ka hang hril a nih. Thuhril dinga fiela ka um hin hun tawpna thu, eschatology, doctrine of the last things, ti thupui nei dinga fiel ka ni a. Chuleiin chun, chutieng awn chun Pathien thu ei hril ding a nih ti kha ei hang hril hmasa a nih. Amiruokchu vawisun hin hi tieng awna thu hang hril hi rinna tak el ka nei. A san chu ei khawvel ei hriet seng a, hieng hun laia harsatna ei tuok zing laia thlamuongna thucha hang hril hi nuom umna tak ka nei a. Amiruokchu hun tawpna thu tieng khawm hi ei hril inkhat em em leiin, hieng tieng khawm khi ei hriet a ngai nih, ei hril a ngai nih ti ngaituona ka nei sa bawk a. Chuleiin chun ngaituona tam tak nei pumin vawisun chu hun tawpna thu tieng thupui neiin Pathien thu ei hung hril ding a nih. Chun vawisuna ei thuhril ding hi thuhril dang, sermon ang a ni naw ding a ni a. Chuong nek chun inchuktirna, teaching angin lo la inla ei hriet thiem lem ka beisei a nih. Chun voi khat ngai hin ei hriet thiem vawng dal thei a, thil hriet thiem harsa tak khawm a ni thei leiin a ngaithlatuhai ei ṭul angin, ei mamaw angin, vel hni vel thum vel li hai khawm ngai nawn nawk inla, hriet chieng ngei tum inla, ei hang nuom bek bekin ei hang fiel a nih. Chu chun hi hi YouTube channel, hi hi tuta ei thuhrilna a description-a hin an ziek ka hang beisei tho a, vawisuna ei thuhril hi a tiem a tiem nuomtuhai ta ding chun ici.net.in/eschatology.pdf ti browser-a type lutin hi hi ei thuhril text hi download thei a nih ti kha ei hang hril sa bawk a nih. Ei hril ding a tam leiin hang ṭan nghal el inla, Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Thupuongsuok bung 22 chang 12 le 13 tiem ei ta, chun chang 20-na mi ei hung tiem zawm nawk ding a nih. Ngai ta, ka hung vak ding a nih, mi tin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuomah a um a. Kei Alpha le Omega, a hmasa tak le a hnunung tak, a bul le a tawp ka nih. Chang 20-na, a nih, ka hung vak ding a nih. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Ei Lalpa Isu Krista chun ka hung vak ding a nih tiin kum 2000 liem ta lai khan a mi lo thlamuon dai ta. Kum 2000 liem ta a lo hril a ni leiin vawisun ei hun hmang mek hin a hung hun ding hi chu a hnai ta hle a nih ti hi hang hre hmasa inla ei hang nuom bek bek a nih. Ei Lalpa Isu Krista hi hnuoia a hung hma hin a mi thienghlimhai lawr a ta, a mi thienghlimhai a lawr zo chun hnuoia hin harsatna, rinumna hun ṭium tak el, rinum tak el la hung tlung a ta, chu chu zo chun hnuoia hin a la hung nawk ding a nih. Chu chu huna chun ama ring nawtuhai po po chu chatuon hremna feng an ta, ama ringtuhai ruok chu sandamin an um ding a nih. An leh chuong ei hrilhai po po chu iengtin am ei hriet thei a, ieng inchikna am a um a, Bible Pathien thua hin ieng am ei hmu a, tihai zawna tam tak siem thei a nih. Hienghai po po hi a dawt dawtin ei hung hril fie pei tum ding a nih. Ei hril ṭanna dingin Daniel hapta a inthokin ei hril ṭan ding a nih. Israel le Juda lalramhai chanchin hi a tlangpui chu ei hriet ei hang beisei a. Israel lalram chu hmar tienga um a ni a. Juda lalram chu sim tienga um a nih. Pathien thu an awi naw leiin Israelhai chu, Israel lalram chu BC 721, 22 khan Assuria-haiin an va suksiet vawng a, Israel lalram chu an suktawp der el a nih. Chuong ang bawk chun Judahai khawm chu kum 100 le ti an la um a nih. Amiruokchu Pathien thu an awi naw leiin anni khawm Babulon ramin A va suksiet vawng a, Jerusalem hai, Juda lalram hi suksietin a um a. BC 587 lai khan suksietin a um a nih. Babylon ram hin Juda hai hi salin a ram tieng a ṭhuoi kir cheu a nih. Babylon salin an intang ta a nih. Tam tak el chu Juda hai Babylon sala an intang hi Sam number 137-na khan chieng takin ei hmu thei a nih. Juda hai Babylon sala intang hai chu Zion an ngai em em el. An rama kir nawk kar an nghak hla em em el. Babylon vadung panga hai kan inṭhung a, chutaka chun kan ṭap a nih. Zion an ngai thu hai an insam a. Sam number 137-na ei tiem chun ei hmu thei a nih. Babylon sala hin an intang a nih. Chu laia intang ve, Babylon sala intang ve chu Daniel hi a ni ve a nih. Daniel hi Babylon sala intang a ni a. Babylon sala an tang lai hin Darius Media Persia lalram a hung lien ta. Juda hai Babylon sala an intang sung hin Babylon lalram hi a lo tlu hman a nih, an intang sawt em em. Babylon lalram a lo tlu hman a, Babylon ram hai po po hi Media Persia lalram hnuoia hung um a ni ta a nih. Daniel khawm hi chu chu lai huna um ve, sala intang ve a nih. Media Persia lal Daria inlal kum khatna BC 538 khan Daniel chun a ngaituo a nih. Jeremia thu, Jeremia thil hril a hung ngaituo lawk a nih. Jeremia bung 29 chang 1-a inthoka chang 4-a inthoka chang 10 ei hang tiem chun, Lalpa chun hieng hin a ti si a, Babylona intang kum 70 a tling hnunga chun hung sir ka ti cheu a, hi hmuna inkirtir ding cheuin in kuoma chun ka thu ṭha chu thawng ka tih, a tiin a lo hril lawk a nih. Jeremia hin Babylona an intang ding hi kum 70 lai zet a ni ding a nih ti a lo hril lawk sa a nih. Kum 70 Juda hai an intang hi Bible thiem ṭhenkhat hai chun Lalpa Pathienin Israel hai kuoma ram chawlna kum sari dan peia ram kum khat an inchawltir ding kha Israel haiin Pathien thu an awi naw leiin an lo inchawltir naw a. Kum 70 hu Israel lalram a chawl theina dingin Pathienin Babylon sala hin kum 70 an tangtir a nih tiin an hril a nih. A ieng ieng khawm chu ni sien la, Daniel Babylon sala intang pa hin Jeremia hril lawkna kum 70 a tling hnunga, a tling hnungin hung sir ka ti cheu a ti kha a hriet zing a nih. Chuleiin chun Daria, lal Daria inlal kum khatna BC 538 kum chun kum 68 an intang an tah ti a ngaituo a nih Daniel hin. Chuleiin chun kum 70 an lo intang ding a ni chun chu kum hni chau a bak an tah tiin ngaituona a nei a nih Daniel hin. Amiruokchu Daniel hi a lungril a buoi em em el, ieng leia buoi am a na? Jeremia hril lawk anga kum 70 an lo intang ding a ni chun, tuhin kum 68 an intang ta a, kum hni chau a la bak, a bak ta si. An leh Daniel hin inlarna chi dang dang a hmu a. Inlarna chi dang dang a hmu a chun, lalram pali la hung um ding a hmu tlat el a nih. Chuleiin chun Daniel hi a buoi bek bek el a nih. Daniel bung 2-na ei hang en khawm khan, Nebuchadnezzar mang a hrilfie khawm khan, lalram la hung um ding chungchang thu Daniel khan a lo hmu lawk kha a ni bawk a. Daniel bung 7-na ei hang en lem chun, sahrang pali, lalram pali la hung suok ding chungchang Daniel hin a hmu bawk a nih. Hi hi lalram pali la hung um ding lai hin, a hmasa tak Babylon lalram hi a lo boral ta a. Tuhin Media Persia lalram hi a hung inṭan chau a ni si a. Lalram dang pahni la hung um nawk dinghai le Jeremia hril lawk dungzuia kum 2 chau bak ta si chun iengtin am hi lalram popo hi la hung um thei a ta ti hi a ngaituo a, a hriet thiem thei naw a nih. Daniel bung 8-na, Daniel hin beram chal le kel chal a hmu nawk a nih, inlarna a hmu nawk a nih. Hi hi beram chal le kel chal khawm hin inentir a nei bawk. Lalram la hung um dinghai chungchang thu inentir a nei bawk a nih. Hi hi taka Daniel bung 8-na lalram pahni a tihai hi, bung 8 chang 20-na chun beram chal a hmu hi, beram chal ki pahni nei a ti hi Media le Persia lalram an nih tiin hrilfiena pekin a um a. Chu chu Media le Persia lalram chu tuta Daniel hun laia um zing hi a nih. Chu chun chang 21-na kel nun se tak a hmu kha hrilfiena Bible bawkin a pek a. Kel nun se tak hi Greek lalram a nih tiin hrilfiena pekin a um bawk a. Chuleiin chun Daniel hi a buoi em em el a nih. Kum 2 chau la bak siin ieng lei am a na lalram dang dang la hung um ding chu tiin a hriet thiem thei naw a nih. Nakie ta ei hril Daniel bung 7-na sahrang pali a hmuhai khawm kha, hieng hin Daniel bung 7 chang 15 inthoka 17 chun hrilfiena a pek a. Hieng sahrang pali hi lal pali hnuoi chunga la hung um dinghai chu an nih tiin Lalpa Pathienin a hril bawk si. A tawi zawngin hieng hin hang hrilfie inla, Daniel buoina hi awm tak el a nih. Jeremia hril lawk dungzui chun tuhin Babylon sala an intang hi kum 68 an intang ta a. Kum 2 chau a bak ta a. Kum 2 chau a la bak si chun ieng leia Daniel hin inlarna lalram pali la hung um ding a hmu a hmu el am a na. Kum 2 sung chun chu lalram popohai chu an hung um hman ding am a ni tiin a ngaituona a buoi a nih. Ei hang hriet thiem thei ding chu, chuong ang chun. Nakie ta ei hril Media le Persia lalram a la um zing a. Babylon lalram a bo ta a, Media le Persia lalram tuhin Daniel hun lai hin a um zing a, lalram pahni dang hi la um lo a nih. Lalram Media le Persia zoa la hung um ding kel nun se tak nakie ta bung 8 chang 25 ei hril kha Bible bawkin a mi hrilfie pek a. Kel nun se tak hi Greek lalram a nih tiin hrilfiena Bible bawkin a mi pek a. A ni hrim a nih. Daniel hun lai hin la tlung naw sien la khawm, Daniel hin a lo hmu chieng em em el a nih Greek lalram la hung suok ding hi. Kel nun se tak Greek lalram ning a ta, a mit le mit kara ki ropui tak a hung suok ding a ti khawm kha Alexander Lien ei ti, Alexander the Great kha a ni nih. Daniel bung 8-na chang 22-na, hi hi ki ropui tak Alexander the Great hi la hung tliek a ta, a tliekna hmuna chun ki pali dang hung suok a tih, a tihai khawm kha. Alexander the Great a thi kha kum 32 chauha thi a nih. Sipai ropui tak el a nih. Lalram lien tak el a nei a, indo hrat em em el a nih. Hril dan lem chun India ram chen khawm a hung tlung a nih. Hril dan pakhata lem chu Alexander the Great hi a hrat taluo a, a tawpa tawpa lem chu indopui ding le hne ding a nei ta naw leiin a ṭap hlawl a nih ti a nih. Thudik le dik naw chu ei va hriet naw, hril dan a um a nih. A ieng ieng khawm ni sien la, Alexander Lien hi Bible-in a lo hril lawk sa a nih ti chieng takin ei hmu thei a nih. Ama a hung thi phing khan kum 32 mi chau a niin a thi a. A thi zo hnung khan Bible-a ki ropui tak a tliek hnungin a hmuna ki pali dang hung suok an tih a ti ang char khan Alexander a thi zo hnung khan ama sipai general pali hai, Cassander, Ptolemy, Antigonus le Seleucus hai a aiin ro an hung rel a nih. Bible-in a lo hril lawkna hi a hung indik thlap a nih ti ei hmu thei a nih. Hi Greek lalram hi ropui em em ni sien la khawm, BC 63-na khan Rom haiin an hung hne ban a nih. Greek lalram an hung sukboral der el. Chutaka inthawk chun Rom lalram indinin a hung um ve nawk ta a nih. Rom inlal sung hin ei Lalpa Isu Krista chu hnuoia hungin cross-a hemdein a um a, phumin a hung um nawk ta a. A tho nawk hnunga inthawk khan lunginsietna hun, dispensation of grace ei ti, tu chen hin ei la hmang zing a nih. Rom lalram inlal lai zinga Isu Krista a hung thi a, a tho nawk zoa inthawka hun tu chena, vawisun chena ei hmang hi hun dispensation of grace, lungsietna hun ei ti chu a nih. Hi hi lungsietna hun ei hmang mek hi a tawp pha pha le Lalpa Isu Kristain a mi thienghlimhai hung lawr a ta, a mi thienghlimhai a lawr zo pha pha le ringnawtuhai ta dingin hun rinum bek bek a la hung tlung ding a nih. Daniel inlarna lal hmel ṭium tak el, thukhir tak tak hre thei, Daniel bung 8 chang 23-a ei hmu kha, la hung suok a ta, a lu a la ling ding a nih. Chu chun Lalpa Messi chu indopui a ta, amiruokchu a tawpa Lalpa Isu Krista hung nawk pha pha le chu chu lal hmel ṭium tak el chu la hne ban a tih. A la hne ban ding a na, Kristain rorelna hun a la hung chang ding a nih. Hi hi eini independent kohranhaiin ei ring dan le Bible mi hril dan a nih. Hieng lalram dang pahni ei ti, lalram pali ei hril ta a, a pakhatna Babylon lalram a na, chu chun a lo bo, a lo liem ta a, Media le Persia lalram an lal zing lai a nih, Daniel hun lai khan. Chu chu zoa Greek le ei hril Rom lalramhai hi Daniel ta dingin, Daniel hun lai chu la hung tlung lo ve ve an nih. Ei lo fe sei met ta a, Daniel-a buoina bawk khan hang kir nawk ei tih. Judahai kha Babylon sala khan kum 68 zet an intang el ta a. Jeremia bung 29-a Jeremia-in a lo hril lawk angin, kum 70-naa Pathienin a hung kan ding a ni si a, lalram pali la hung um ding Daniel-in a lo hmu lawk ta si lei khan, Daniel kha a buoi em em a, lungril a sawl em em a, bei a dawng em em a nih. Chuleiin chun vantirko Gabriel chu Pathienin Daniel kuoma a hung tir a nih. Daniel bung 9-na khan ei hmu a ni hi hi. Vantirko Gabriel chu Daniel kuoma chun a zu fe ta a, thil umzie a zu hrilfie pek a nih. Chutaka chun vantirko Gabriel Daniel kuoma a zu fe hin hapta 70-hai hril lawkna thu, thil la hung tlung dinghai Daniel kuoma hin a zu hril pek ta a nih. Hi hi hril lawkna hi Daniel bung 9-na chang 22-a inthoka 27 sungin chieng takin ei hmu thei a nih. A lo sei deu khawm ni sien la, Daniel bung 9 chang 22-a inthoka 27 hi la hang ti mei tih. Chun hre dingin a mi khik hmu a, kei a mi biek a, Aw Daniel, hrietna tinrenga, hrietna tienga thiem taka siem ding chein ka hung a nih. I hnienahai intlun tira inthok khan thu chu a hung suok a, chun hril ding chein ka hung ta a, nasa taka ditsak i ni si a. Chuleiin thil chu ngaituo la, thil hmu lawk thu chu a ngaina lo hre rawh. Chang 24-na, hapta 70-hai chu i mihai le khaw thienghlim ta dinga bawsietnahai insumna ding le, suolnahai bansanna ding le, khawhlona ta dinga inremna siema, kumkhuoa felna chu insuona ding le, thil hmu lawk le hril lawkna chu khar khumna ding le, hmun inthieng tak chu hriek nalna hun dinga pek a nih. Chuleiin hre la, hrethiem rawh. Jerusalem khuo bawl ding le siem thar dinga thupek hung suokna, hung suoka inthoka Messie lal naupa chen chu hapta 7 le hapta 62 ning a ta, a kawtthler le a banghai chu siem ning a tih, hun buoithlak taka khawm chun. Chun hapta 62 hnunga chun Messie chu sat thlak ning a ta, ama ta dingin ni lovin, chun lal mihai hung dinghai chun khawpui le hmun inthieng tak chu suksieng an ta, a tawpna chu tuilet ning a ta, a tawpa chun indona ning a tih, sukrema umna ding chu ruot a ni ta si a. Chun hapta khat chu mi tam tak le thuthlung det tak siem a ta, chun chu hapta chenve kar chun inthawina le thil inhlan chu suktawp a tih. Chun tirdakumna thla chunga chun sukremtu inumtirtu ding chu hung a ta, a tawpna ding ruot chen chun, chun sukremtu chunga chun lunginsenna chu buk ni tang a tih, tiin. Hi taka ei hang hmu dan hin, a bik takin bung 9 chang 24-na ei hang hmu hi, Daniel kuoma hin vantirko Gabriel-in hun la hung tlung ding thuhai a va hril pek a nih. Daniel khan a hriet thiem thei naw lei khan vantirko Gabriel-in a va hrilfie pek a nih, thil la hung tlung ding thuhai. Chang 24-na hin Daniel kuoma khan vantirko Gabriel chun a mihai le khaw thienghlimhai ta dingin hapta 70-hai chu pek a nih, a ti a nih. Hi lai thu hi hapta 70 ni lovin hapta 70-hai ti kher a nih. New International Version, NIV-a khawm seventy sevens a ti kher a nih. Chu umzie chu 70 ngawt pasari tina a nih. 70 ngawt pasari chu 490 tina a ni bawk a nih. 490 hi hapta tina ni loin Bible hrilfietu popo deuthawin hi hi laia 490 a ti hi hapta ni lovin kum a tina a nih ti hi an pawm dan a nih. Chu umzie chu vantirko Gabriel hin a mihai le khaw inthieng ta dingin kum 490 pek a nih a tina ang tluk a ni chu. A umzie lang hril nawk ei tih, kum 490 ei ti hi, kum 490 sunga thil la hung tlung dinghai vantirko Gabriel hin Daniel kuoma a hung hril a nih. Chang 25-na hang fe nawk inla, chang 25-na chun Jerusalem khuo bawl ding le siem thar dinga thupek hung suoka inthok Messie lal naupa chen chu hapta 7 le hapta 62 ning a ta, a ti a nih. Chun chang 27-na hapta khat a hung hril nawk a nih. Chu umzie chu kum 490 hi hmun thumin a hung ṭhe a nih. Chang 25-na a hmasa taka chun chang 25-na a hapta 7 a ti kha a ṭhe pakhatna a nih. Hapta 7 ngawt voi sari chu 49 a nih a. Chu chu kum 490-a ṭhe hmasa tak chu kum 49 chu ṭhe khatna a nih. Ṭhe hnina chu chang 25-na bawk hapta 62 a hung ti nawk a nih. Hapta 62 ngawt pasari chu 434 nih. Chu chu kum 434 tina a nih. Ṭhe hnina a nih. Kum 490 ṭhe khatna 49 ei ti ta. Ṭhe hnina chu kum 434 a nih a. Chu chun ṭhe thumna kha chang 27-na hapta khat a ti a nih. Hapta khat ngawt voi sari chu kum 7 tina a ni el a. A tawpna tak ṭhe, a ṭhe hnunung takna chu kum 7 a ni a nih. Chuleiin chun kum 490 sunga thil tlung ding vantirko Gabriel-in a hung hrilfiehai hi hmun thumin ṭhein a um tina a nih. A ṭhe khatna chu kum 49, ṭhe hnina chu kum 434, a hnunung takna chu kum 7 tina a ni chu. A pathumna kum 7, a tawpna tak, ṭhe tawpna tak kum 7 hi chang 27-na hin hmun hniin a la hung ṭhe nawk a nih. Hapta chenve pahniin tiin a ṭhe a nih. Chu umzie chu kum 7 a chenve ve a ei ṭhe ni chun chu kum 3 a chenve, kum 3 a chenve tina a nih. A ṭhe hnunung tak kum 7 hi pahniin la ṭhe nawk a nih, kum 3 a chenve vein ṭhein a la hung um nawk a nih ti hi lai hin ei hmu thei a nih. A hmasa takin vantirko Gabriel hin Daniel kuoma kum 490 sunga thil tlung dinghai a hung hril a. Hi kum 490-na hi le iengtik huna inthoka tiem ṭan diem ning a ta tiin ta chu ei buoina. Iengtik huna inthokin am tiem ṭan ei ta? Tuta Daniel kuoma vantirko Gabriel a va inlar huna inthoka tiem diem a ni, annawleh iengtika inthoka tiem ding am ning a ta ti hi ei hang sui a ngai nawk a nih. Daniel bung 9 chang 25 hang tiem ei tih. Jerusalem bawl ding le siem ṭhat dinga thupek a hung suoka inthok Messi lal naupa chen chu hapta 7 le hapta 62 ning a ta. Kawtthler le a banghai chu siem ning a tih, hun buoithlak taka khawm chun a ti a nih. Hi taka inthok hin kum 490 la hung um dinghai tiem ṭanna ding chu Jerusalem bawl ṭhatna ding thupek a suoka inthok a ti a nih. Chu chu umzie chu Jerusalem bawl ṭhatna ding thupek a suoka inthok tiem ṭan ding tina a ni chu. An le hi hi thupek, Jerusalem bawl ṭhatna ding thupek hi khawlai am hmu ta ngei ta? Hieng ang deu thupek hi Bible-a hin pali hmu ding a um a nih. A pakhatna chun BC 536, Lal Kura, Cyrus, King Cyrus, an lal kum khatna khan thupek an suo a nih. Juda mihai chu Jerusalem tieng kir a phal pek a nih. Ezra bung 1 chang 1-a inthoka chang 4 khan hi lai chanchin hi tiem thei a nih. Lal Kura khan Israel mihai kha Jerusalem tieng an kir a phal pek a. Chutaka chun Sheshbazzar a rawiin Jerusalem-a an temple kha an va bawl ṭha a nih. Hi taka Lal Kura thupek hi ei hang sui chet chet chun Jerusalem khawpui bawl ṭhatna ding thupek ni lovin, Jerusalem temple bawl ṭhatna dinga thu a pek a ni leiin, hi hi chu hapta 70 hai inṭanna ding ring a um thei naw a. Chuleiin chun a pakhatna ei hril hi chu ei la hang sie hmang phawt a nih. Thupek dang a pahnina hang en nawk ei hang nuom chu, temple bawl kha, Sheshbazzar a rawia Jerusalem temple an va bawl kha, bawl zo loin an chawlsan a nih. Judahai khan bawl zo loin an chawlsan lei khan, zawlnei Haggai khan bawl a ngai nawk a nih tiin Lalpa thu hrilin nasa takin Israelhai kha Lalpain bawl nawk a ngai a nih ti hrilin an bawl ṭha nawk a nih, an bawl sunzawm nawk a nih. Hi hi BC 519 lai khan temple kha an bawl ṭha nawk a nih. Hi hi lai thu hi Ezra bung 5 chang 27 khan ei hmu a nih. Amiruokchu hi khawm hi Jerusalem bawl ṭhatna ni loin temple bawl ṭhatna thu a ni leiin hi hi khawm hi thupek ring thei ni dingin ring a um naw bawk a nih. A pathumna thupek ei hang hril nawk nuom chu Lal Artazerzia inlal kum sarina, BC 458 kum khan Ezra kuoma thu a pek a nih, Lal Artazerzia hin. Ezra kuoma thu a pek a, Jerusalem-a in Pathien ta ding tiin thilpek a pek a, Ezra rawiin Jerusalem-a Lalpa in an va bawl ṭha nawk a nih, Lal Artazerzia thupekin. Ezra bung 7-na chang 11-a inthoka 26 sung khan hi lai thu ei hmu a nih. Lal Artaxerxes-in thu a pek nawk a nih Ezra. Chuleiin chun Jerusalem temple an va bawl ṭha nawk a. Hi hi khom hi ei hang en veng veng a, Jerusalem bawl ding le siem ṭhat ding thupek a ni nawk naw a nih. A palina le a tawpna taka thupek ei hang hril nuom chu Nehemia hun lai khan Lal Artaxerxes Longimanus an ti a, ama hi kum 20 an lal kum, BC 445 kum khan Nehemia chu Jerusalem kir nawk a phal a nih. Hienghai hi Bible-a ei hmu vong a nih. Nehemia bung 2 chang 5 inthoka chang 8 sung khan hi lai thu hi ei hmu thei a nih. Artaxerxes Longimanus-in Nehemia hi Jerusalem-a kir nawk a phal a. Nehemia chu governor khom niin ropui takin Jerusalem tienga kir a ni thu ei hriet sa vong a nih. Chu ang tak chun Nehemia le a rawihai chu Jerusalem tieng an fe ta a le, Jerusalem kul an bawl ṭhat a nih Nehemia hai hin. Hi hi thupek hi ei hang en veng veng chun Jerusalem temple bawl ṭhatna ding ni lovin, Jerusalem bawl ṭhatna ding thupek a ni ta tlat a nih hi hi chu. Thupek danghai nekin ei hang en veng veng a, Jerusalem bawl ṭhatna ding thupek a ni leiin le, hi hi thupek hung suok kum BC 445 a inthokin kum 484 ei hang tiem ṭan chun, Lalpa Isu Krista Jerusalem-a ropui taka a lut hun lai bawr vel le an tuok chat a nih. Chu chu lei chun hi hi hisapna hi tu laia kum khata ni 365 ang hisap ni lovin, tienlaia Judahaiin kum khata ni 360 an hisapna anga hisap a nih. Chuleiin chun hi hi Artaxerxes Longimanus thupek BC 445 inthokin ei hung tiem ṭan a, Lalpa Messi Lal Naupa sat thlaka a um hun ding a ti le, Isu Krista sat thlaka a um hun lai bawr vel kha a hung intuok chat tina a nih. Chuleiin chun hi hi thupek, Lal Artaxerxes Longimanus thupek, BC 445-na a Jerusalem kul bawl ṭhatna dinga thupek an suo hi Bible hrilfietuhai popo khomin Daniel hapta inṭannain an ngai seng a nih. Hi hi ei kohran khomin ei pawm dan a ni ve hrim a nih. Hi lei hin vantirko Gabriel-in Daniel kuoma kum 490 a ti kha hang en nawn nawk inla. Kum 490 ṭhenawi hmasa tak, ṭhenawi pathum a um ei ti kha, ṭhenawi hmasa tak pakhatna kum 49 kha ei hang en veng veng chun Jerusalem an bawl ṭhat hun sung kha a ni chat a nih. Kum 49 sung hi. A ṭhe hnina kum 434 hun sung Jerusalem an bawl ṭhata inthoka Messi Lalpa Isu Krista sat thlaka a hung um chen kha a hung ni nawk chat a nih. Ṭhe tawpna tak kum 490 a ṭhe tawpna tak hapta khat kum 7 a la bak ti kha Messi Lalpa sat thlaka a uma inthoka tiem ṭan ding a nih. Hapta hnuhnung takna kum 7 kum kha. Hi hi lai hun hi Daniel bung 9 chang 26-a inthoka 27 sung ei hmu angin hun harsa em em el, hun rinum, tribulation hun a ni ding a nih ti ei hmu a nih. Ṭhe hnuhnung takna hi. Chuleiin chun ṭhe khatna le ṭhe hnina hapta 7 le hapta 62, a pahnia kum 484 hai hi hun lo liem ta hnung, vawisuna ei ngirhmuna dingin hun liem ta hnung, thil lo tlung ta hnung vawng a nih. Hapta hnuhnung tak kum 7 ei ti hi, rinumna hun ei ti hi, Messie Lalpa Isu Krista sat thlaka a um zo chara inthok khan a hung um ṭan ding ni awm tak a nih. A umzie chu hapta 69 chu a lo liem ta nih. Hapta 70-na hung inṭan el awm tak hapta 69 tawpna khan. Amiruokchu vawisun chen hin hapta 69-na Lalpa Isu Krista, Messie Lalpa Isu Krista sat thlaka a um khan hapta 69 a tawp ta a. Amiruokchu hun sei tak el liem hnung khawmin a tawpna tak hapta 70-na hi a la tlung naw zing el ta a. A la tlung naw tlat el nih. Mak tak el chu nih. Ngaituona khawm a suksei le ni hi lai hin. Chu chu lei chun hi hi kum 490 hi, hapta hnuhnung takna hi, hapta 70-na hi a la tlung naw tlat leiin vawisuna ei hisap dan hi, kum 490 ei hisap dan hi an dik ta naw am a nih. Annawleh Pathien thu lo hril lawkna hi an dik ta naw am a nih ti hai hi zawna um thei a nih. Amiruokchu vawisun hin ei hang hriet dinga ka zuk nuom bek bek chu, ei hisap dan le Pathien thu hi an dik naw ni lovin, hi lai tak hapta 70 rinumna hun a la hung tlung naw lei tak hin Pathien thu ropuizie a suklang a, Pathien thu indikzie a suklang a, Pathien mi hmangaina inthukzie a suklang bawk a nih. Messie Lalpa Isu Krista sat thlaka a um a inthok khan tribulation a hung tlung nghal naw lei khan Daniel hapta 69-na le 70 inkar hin hun kar thla, parenthesis, a um a nih ti hriet thei a hung ni a nih. Chuleiin chun a nih, hapta 69-na le 70-na la hung tlung ding hi, hi hi inkara hun kar thla, vawisuna nang le keiin hun ei hmang mek, ei hmang zing, ei hmang zingna san hi lunginsietna hun, annawleh kohran hun, dispensation of grace, dispensation of the church, tia inbuk a nina san hrim a nih. Rinumna hun kha hung tlung nghal ni sienla chu lunginsietna hun pekin ei um naw ding a nih. Amiruokchu vawisun chen hin hapta 69 liem ta sienla khawm, hapta 70 a la hung tlung naw zing lei hin Pathienin lunginsietna hun a mi la pek a nih ti ei hriet thei a nih. Hapta 70-na kha Isu hemdea a um, a tho nawk zo khan a lo hung inṭan nghal ni ta sienla chu, AD 33 lai vel khan hapta 69-na kha lo tawp tang a ta. Kha kha lai hun bawk khan hapta 70-na lo inṭan tang a ta. AD 40 lai vela inthok khan kum sang lalram a lo inṭan dei ta ding a nih. Amiruokchu hieng hi a la ni si naw lei hin, vawisun hin hang hriet inla hang nuom bek bek chu, Pathien chatuon remruotnain hapta 69 le 70-na inkara hin hun kar thla, lunginsietna hun, sandamna hun Pathienin a mi la hawng pek a nih. Lo hawng naw sienla chu nang le kei hi vawisun hin iem chang ei ta? Pathienin vawisuna hun a mi pek hi a special bek bek a nih ti hi ei hriet thei a nih. Chuleiin chun a nih, Oliver B. Greene, Daniel Verse by Verse Study ziektu chun hieng hin a hril a nih, hi lai thu hi. Daniel kuoma amanih, thuthlung hlui zawlneihai khawm khan kohran thuruk hi puongin a um naw a, tirko Paula kuoma hun taka puong a ni chau a nih. Daniel chawlkar 69-na le 70-na inkara hun hi kohran hunpui, dispensation of the church a ni a. Tuta ei um mekna hi lunginsietna hun tawpna a ni a. Hi hi hun hi a vawrtawp a tlung vang vang ta a nih tiin a hril a nih. Lunginsietna huna um ei ni nih, vawisuna umhai hi. Hienga tribulation, hapta 70 hun rinumna hi vawisun chen hin a la tlung naw lei hin, Hi hi hun tlung hmaa thil la hung um dinghai iengzam a nih hrilin a um lem ta a. Chuonghai chu la hang hril nawk vat ei tih. Daniel bung 9 chang 26-a khan Messi sat thlak a ni zo hin lal mihai hung dinghai chun khawpui le hmun inthieng tak chu suksieng an ta a ti a nih. Messi sat thlak a um zo hin khawpui inthieng tak chu suksiet ning a ta ti Daniel khan a lo hril lawk dai sa a nih. Chu ang tak chun Lalpa Isu Krista hemdea a um a, a tho nawk hnung AD 70-na khan Jerusalem khaw inthieng, hmun inthieng, temple khawm suksietin a um hrim a nih. AD 70 khan Rom hai General Titus-in ama laka helna le ama inlalna do tum tam tak el mihriem an um leiin Jerusalem hi a suksiet vawng a nih AD 70 khan. A suksiet vawng a, Juda mihai khawm maktaduai nga lai zet el a that a nih. Hi hi Lalpa Isu Kristain Mathai bung 24, Marka bung 13 le Luka bung 21-a a lo hril lawk sa ve bawk an nih. Pathien thu hi Daniel zieka a lo hril le Mathai, Marka, Luka, Lalpa Isu Kristain a hril lawk hai hi an kalna a um der naw, a hung tlung indik pei el a nih. Chu chun Daniel bung 9 chang 26-a bawk hang en nawk inla. Hapta 62 hnunga chun Messi chu sat thlak ning a ta, ama ta ding ni lovin a ti ang ang hin Lalpa Isu Krista Messi kha cross-a hemdein a um a, Daniel zieka a lo ziek dai ta ang khan ama ta ding ni loin a ti ang char hin khawvel suol phurtu dingin, nang le kei a suol phurtu dingin, Johan bung 1 chang 29-a ei hmu ang khan a lo thi ta a nih, Lalpa Isu Krista hi. Daniela a lo hril lawk, ama ta ding ni lovin a ti ang khan, nang le kei a ta ding a lo ni zing a nih. Nang le kei a ta dingin Messi hi sat thlakin a um a nih. Daniel hril lawkna kha a hung indik pei a nih. Jerusalem suksiet a nia inthok hin Judahai chu hmun tin ram tina khawvela an tlan dar ta a, an indar ta a. Palestina ram, tuta Jerusalem umna hmunhai dam, Israel lalram lo ni ta nahai hmunhai dam kha midangin an hung inhluoin sawk pei el ta a. Gabriel-in a lo hril lawk, a tawpna chu tuilet ning a ta, a tawpa chun indona ning a tih, Daniel bung 9 chang 26-a a ti ang bawk khan, tu chen hin khawvela ram tina indona, mipui helna hi a la um zing a nih. Hi hi lei hin, hi hril lawkna hi a la tawp naw a, a la fe pei a nih ti a suklang bawk a nih. Israelhai khawm kha indopui pahnina lai khan maktaduai 11 lai zet thatin an um a. Indopui a hung tawp khan, 1948 khan, Israel ram a khun zalenna an hung puong a, Israel ram indinin a hung um ve ta a. Amiruokchu a sir le vela Arab ramhai khun an theida em em el Israel ram hung suok el hi. Khawvel map-a inthokin thai bo an tum zing el a. Hi hi ram indin a uma inthokin voi riet zet indona a lo fe thleng ta a nih Israel ram khun. Tu chen khawm hun Jerusalem temple umna hmuna ringnawtuhai temple, an mosque pahni zet el a la ngir zing a nih. Dome of the Rock le Al-Aqsa Mosque tu khawm hun a la ngir zing a nih. Nakie Lalpa Isu Krista a hung nawk pha pha le, second coming pha pha le, tribulation zo pha pha le, Isu Kristain hi hi lai hmun Jerusalem hmun hi ringnawtuhai, Gentile-hai kuta inthokin la suok a ta. Judahaiin an lo beisei em em el Krista rawia, Krista lalram indinin, hi lai hmuna hin kum sang lalram ro an la rel ding a nih. Hi hi huna hin ro Isu Krista rawiin an la rel ding a nih. Daniel hapta 69 le 70-na inkara lungsietna hun, dispensation of grace, tuta ei hmang mek hi a la tawp ding a nih. Tuta hun ei hmang mek hi a la tawp ding a nih. Hi hi ei hriet chieng nuom um, a fe ngat ngat ding a ni naw nih. Lungsietna hun hi a la tawp ding a nih. Iengtik am a tawp ding ti ruok chu vawisun hin ei hril thei ta der nawh. Hapta 69 chanchin ei hriet a, ei hril a, hapta 70-a thil hung tlung ding ei hriet bawk a, a kar laka hun kar hla ruok hi chu ei hril thei ta naw nih. Bible hril lawkna khawm hmu thei ding a um ta si der naw nih. Chuleiin chun vawisuna nang le keiin hun ei hmang mek, lungsietna hun, sandamna hun ei hmang hi a special hle a nih ti hi ei hriet a ṭul a nih. Lalpan hun lawmum, sandamna ni a ti, Korinth hnina bung 6 chang 2-a a ti ang hi a lo ni ngei el a nih, tuta ei hun hmang mek hi. Hi hun lawmum hi a tawp hun ding chu Lalpa Isu Kristain a mi thienghlimhai a hung lawr pha, rapture a hung tlung pha pha le a tawp thut el ding a nih. Ringloin suktawp thut a ni ding a nih. Hi hun lawmum ei hmang zing hi a sawt tak khawp el a, a tawp thei zing a nih. Tukhawm hin a tawp thei zing a nih. Hi hi thu ei hrila ei ngaithlak lai zing khawmin a tawp thei zing a nih. Imminent a ni ta nih ti hi ei hriet a ṭul bawk a nih. Rapture a hung um chara inthokin, mi thienghlim lawr a hung um chara inthokin, nakie ta ei hril, ei hril, Daniel hapta a 70-na, a ṭhe hnunung tak a 70-na kha a hung inṭan ding a nih. Hi hi hun hi tribulation ning a ta, hun rinum ning a ta, lunginsietna hun ni ta naw nih, lunginsietna hun a bo ta ding a nih. Tribulation-a hin mi piengthar le Lalpa Isu Krista zuituhai chu ṭhang ta nawng an ta. Tribulation hi ei hril angin hapta khat a ni leiin kum 7 sung ning a ta. Chu zoa Lalpa Isu Krista hi a hung nawk ding a nih. Chu chu second coming a ni ding a nih. Chu huna chun Isu Krista a hung hmasak khan Bethlehem-a ran bu pekna thlenga a zal a, mihai hmusitin inngaitlawm takin a hung a, cross-a hemdein a um a. Tuta second coming-a Lalpa Isu Krista a hung nawk ruok hin chu a ropuina popo le a mi thienghlimhai popo le a hung ta ding a nih ti hi ei hriet a ṭul a nih. Ropui takin a hung ta ding a nih. Hi hi evangelical kohranhai thuring, Bible mi hril dan a nih. Tuta lunginsietna hun ei ti hi rapture-in a hung suktawp thut ding a nih. Chuleiin chun Daniel hapta ei hril zoa, a dawta ei hang hril nuom chu mi thienghlim lawr rapture hi hang hril nawk ding a nih. Lunginsietna hun tawpna ding chu rapture a nih ti ei hril ta a. Mi thienghlim lawr hi lang hril met a ngai leiin lang hril met ei ta. A um hun ding thua dam hin ngaidan chi dang dang a um a nih, mi thienghlim lawr hi. Chuonghai chu ei hung hril fie pei ding a nih. Mi thienghlim lawr ei ti hi, ei zuk innghat nuomna tak el chu Thessalonika thawnkhatna bung 4 chang 17 hang ti mei tih. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasa ang an tih. Chu hnunga chun eini dama lo la um zinghai hi boruoka Lalpa tuok dingin, annihai ruolin sum laihai khin zuk lakin um ei tih, a ti a nih. Hi taka zuk lakin a ti tak hi rapture ei ti chu a nih. Rapture ei ti hi Thuthlung Thar inṭan hlim lai khawm khan an lo tuong em em el a nih. Hung tlung el dingin an lo beisei a nih, ringtu hmasahai khan. Nisienlakhawm, Lalpa Isu Krista hung nawk hun ding hi hril thei a ni naw nih. A san chu Pa chau naw chun tukhawmin an hriet nawh, vana vantirko khawmin, Naupa khawmin an hriet nawh, Mathai bung 24 chang 36-na khan ei hmu a nih. Amiruokchu, ieng huna khawm tlung thei a nih, imminent a nih ti ruok chu ei hriet a nih. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 1-a inthoka chang 3, Peter thawn hnina bung 3 chang 10-na dam, Thupuongsuok bung 16 chang 15 dam khan ei inring zing a ṭulzie hrilin ei um a nih. Rapture um hun ding hi ngaidan tam tak a um a nih ti ei lo hril ta a. A ṭhenin rinumna hun, tribulation, hapta 70 an ṭan hma char tuta ei hril ang hin, hapta 70 ko lutna dingin rapture hi um a tih ti ngaidan a um a. Chu chu eini ngaidan ei hril ta hrim kha a nih a. Ngaidan dang nawka chu tribulation kum 7, nakie ta kum 7 khawm chu pahnia kum 3 a chen ve ve a ṭhe a nih ti ei hril lei khan, tribulation hapta 70-na a lailung taka hung tlung a tih rapture hi ti pawl an um a nih. Chu chu mid tribulation rapture ti a nih a. A ṭhenkhat nawk chun tribulation tawpna a, kum 7 a tawpna rapture hi um a tih ti pawl an um bawk a nih. Chu chu post tribulation rapture ngaidan a ni bawk a nih. Chuong lai zing chun mi ṭhenkhat chun mi po po, mi thienghlim po po lak ni naw ni hai a, mi ṭhenkhat chau lak ning an tih ti pawl khawm an um, partial rapture. Amiruokchu, ei hriet dinga ei zuk nuom chu, tribulation hma hin Lalpa Isu Krista in a mi thienghlimhai hi a hung lawr ding a nih. Pre-tribulation rapture ti hi Bible besana ringum tak le ICI doctrine a nih ti hi ei hriet dingin ei hang nuom a nih. Thupuongsuok bung 3 chang 10-a khawm khan ei hang en a. Hnuoia umhai fie dinga khawvel po po chunga fiena hun hung tlung dinga inthok chun kei khawmin humhim ka ti che, kohran chungchang thu, ringtuhai chungchang thu a hril a ni leiin, tribulation-a inthok hin humhim ka ti che a ti ni leiin, tribulation-a hin kohranhai ei ṭhang ta naw ding a nih ti a suklang a nih. Chu umzie chu, chu chu hma ngei chun mi thienghlimhai a mi lawr ding a nih ti ei hmu thei a nih. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 9 khawm, lungsenna tuor ding ni loin a tia inthok hin, Bible thiemhai chun chipchier taka an hang en hin, tribulation hun hma ngei hin Lalpa Isu Krista hi a hung ding a nih ti inchuktirna hi pawm tlak tak a nih. Hi hi ICI khawma ei pawm dan a nih. Chu umzie chu, tribulation, lungsenna, rinumna tawpkhawk hun hmain Lalpa Isu Krista chun a mi thienghlimhai a mi lawr ding a nih a. Chu chu fe pei chun iengtik huna khawm lunginsietna hun a um ei ni leiin, a tawp hun hril thei ei ni naw leiin, hi rapture hi tlung thei zing a nih. Tu ngei khawm hin a tlung thei zing a nih. Mathai bung 24-na chang 44 ei hang tiem chun, Lalpa Isu Krista ṭawngbauin, inring zingin um ro, inring naw huna Mihriem Naupa hung ding a ni si a, a ti le, pre-tribulation rapture hi an mil thlap a nih. Chu chu mi thienghlim lawr chungchang thu ei hang hril ni sien la. An leh mi thienghlim lawr zo chara Daniel hapta 70-na kum 7 chungchang thu, tribulation, rinumna hun chungchang thu hi hang hril nawk inla. Pre-tribulation rapture pawm dan chun, eini ei pawm dan chun, rapture a um zo char hin Daniel hapta 70-na kum 7 hi a hung inṭan ding a nih. Hi hapta 70-na hi Pathien lungsenna buoka a umna hun ding a ni ta a. Chu chu Thessalonika thawn hnina bung 2 chang 1-a inthoka chang 3-a ei hmu chun Lalpa ni tia ko a nih. Hi hun sunga hin hnuoi chung po po hin Lalpa lunginsenna bukin a um ding a nih ti Pathien thua inthokin ei hang hmu a nih. Thupuongsuok bung 3 chang 10-a dam, Isai bung 34 chang 2-a dam, Isai bung 24 chang 1-a inthoka 21 sunga hai khan Lalpa lunginsenna hnuoi chunga buka la um ding thuhai ei hmu a nih. Hi hun sung hi zawlnei Jeremia bawkin a hung hril lawk a, Jakob buoina hun, a time of distress for Jacob a ti kha. Jeremia bung 30 chang 7 kha, kha hun kha a la hung tlung ve ding a nih. Rapture a um ta ding a ni leiin, mi thienghlimhai po lawr an ni tak ding a ni leiin, Gabrielin Daniel kuoma hapta 70 chu i mihai le khaw inthieng ta ding, bung 9 chang 24-na a hril ang a ti ang a ni leiin, kohran hi chu tribulation hun hin ei ṭhang ta naw ding a nih ti a sukchieng a nih. Rapture hun thua ngaidan chi dang dang neihai khawmin, pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation rapture ngaidan dang dang neihai khawm ni hai sien la, kohran hin Pathien lunginsen hi a tuor naw ding a nih ti ruoka hin chu an inthuhmu khawp el, an pawm ve vawng a nih. Chun tribulation sung hin a ṭhen chun kum 3 le chenve hi rinumna nep deu ning a ta, kum 3 le chenve hnung hi a nasa nawk zuol ding ning a tih, tia ngaidan a um a. Amiruokchu ei hang en veng veng hin a reng hin kum 7 sung hi Pathien lunginsenna hun a ni ding a nih ti hi, a rengin a ni ding a nih ti hmu theiin a um bawk a nih. Chun Daniel bung 9 chang 27-na, hapta chenve kar chun inthawina le thilinhlan chu suktawp a tih. Chun tirdakumna thla chunga chun sukremtu inumtir ding chu hung a ta a ti a. Hapta 70-na thil tlung ding a hril hi Thupuongsuok bung 13-na sahrang a ti le khan a hung indik chat a nih. Thupuongsuok bung 13, Thupuongsuoka a hrilhai popo hremna ding sahrang a tihai dam, Pathien lunginsenna berbu buk ding a tihai popo kha a rengin ei va hril seng vawng naw a chu. Ei hang en veng veng a, Daniel bung 9-a a hrilhai le Thupuongsuoka a hrilhai an mil thlap vawng a nih. Pathien thu indikzie hi taka inthok khawmin ei hang hmu thei bawk a nih. Daniel bung 9 chang 27-a bawk, hapta chenve a ti kha kum 3 le a chenve a nih ti ei hril ta a. Thupuongsuok bung 13 chang 5 khawm hin hapta chenve a ti kha thla 42 a hung ti ve a nih. Thla 42 chu a kum zawngin hang inlet ta, kum 3 le a chenve bawk a nih. Bible lo hang indikzie hi hienghaia inthok hin ei hang hmu thei vawng a nih. Hi thu hi Daniel bung 7 chang 25 khawm khan a lo hril lawk ve a nih. Sahrang chanchin a hril a, a chungnung tak chu kalin thu hril a ta, hun khat le hunhai le hun chenve sung chu a kuta pek ning a tih, a ti a nih Daniel zieka hin. Hun khat a ti chu kum 1, hunhai a ti chu kum 2, hun chenve a ti chu kum chenve. Chu umzie chu kum 1, kum 2, kum chenve chu kum 3 le a chenve bawk a hung ni nawk tlat a, a hung ni nawk thlap el a nih. Hienghai popo ei hang en a, Pathien thu hi a lo inkal naw a nih, an thil hril hi a lo inmil a nih ti ei hmu thei a nih. Hi lai thu hi hieng ang hin a awlsam deu dan dingin hang hril inla. Mi thienghlim lawr a zo char khan Daniel hapta 70-na, hapta khat kum 7 kha hung inṭan a ta. Hi sung hi kum 7 a ni ding a nih ei ti ta a. An ṭan hin sahrang, Thupuongsuok bung 13-a sahrang a ti a. Mathai bung 24 chang 15-na chun sukremtu tirdakum a ti a. Daniel bung 9-na chang 27-a chun sukremtu a ti ve bawk a. An thil hril hi a lo inang vawng a nih. Chu chu sukremtu chun mi tam tak kum 7 sung hin, kum 3 le a chenve sung hin, mi tam tak le thu thlung a ta a ti a nih. Khawvel mipui mi tam tak le thuthlung siem a ta. Amiruokchu kum 3 le a chenvena hin chu thuthlung chu hung sukbo a ta, amain hung bawsieng a ta, khawvel popoin ama chu an biek theina dingin hma a lak ding a nih ti a nih. Hi hi rinumna hun, thil hun la hung tlung ding thuhai a nih. Hi hi hun sung hi kum 3 le a chenve dang a la ni ding a nih. Khawvel mi popoin ama an biek luitir tum hun ding sung chu. Chu zoa chun le, Lalpa Isu Krista chu kum 7 a liem hnunga chun hnuoia hin hung ṭum tang a ta. Chu chu a ropuina le hung tang a ta, chu chu second coming ei ti chu a nih. Hi hun sung hi, tribulation hun sung hi, lunginsietna hun a ni ta naw ding leiin kohran um ta naw nih. Tribulation hun sung hin kohran a um ta naw ding a nih. Hi huna luthai po chu Isu Krista ring nawtu misuolhai an ni ta ding a nih tribulation huna hin. Amiruokchu, hi hi hun sunga hin mi tam tak chun Lalpa Isu Krista sandamna a lo indikzie hung hre suok an ta. Amiruokchu harsatna tam tak fe thlengin Pathien ram an lut thei chau ta ding a nih. Hi lei hin, hi hun sunga Isu Krista ṭantuhai chu mi thienghlimhai ti an ni ding a nih. Thupuongsuok bung 13 chang 7-a dam ei hmu ni hieng thu hi. Bung 14 chang 12, bung 16 chang 6, bung 17 chang 6-a hai khan mi thienghlimhai, rinumna hun sunga khawm mi thienghlimhai an la hung um thei ding a nih ti ei hmu thei a nih. Chun Thupuongsuok bung 1 chang 4 sung hin ei hang en veng veng a, kohran a hril a hril a nih. Amiruokchu Thupuongsuok bung 5-a inthoka chang 19 sung, Pathien lungsenna hun sunga hin kohran a hrilna a um ta der naw nih. Chu umzie chu tribulation hun sung hin kohran a um ta naw nih ti ei hmu chieng a nih. Chu chu hun tawpna ding chu ei hril tang khan second coming hi a ni nih. Second coming hang hril nawk ei tih. Tribulation-a thil tlung ding tam takhai chu Thupuongsuoka hmu theiin a um a, a rengin ei hril fie vawng hman naw nih, a chipchirin ei hril vawng thei naw a. Sahranga chanchin ei hmu a, Thupuongsuoka hai dam hin, hi hi Isu Krista kaltu Antichrist le a zuituhai chun Isu Krista an do ding a nih ti ei hmu a nih. Rinumna hun a hun. Hi hi hun tawpna ding, rinumna hun tawpna ding chu le, nakie ta ei hril Antichrist, khawvel mi popo ama inbiektir tumtuhai khan mi tam tak hawr khawm a ta. A tawpna ding chu Lalpa Isu Krista second coming-a a hung hun le, hi hi thuneitu sahrang ei ti le Isu an indona hun ding chu a ni ding a nih. A tawpna hun ding chu Armageddon indopui a ni ding a nih. Hi thuziek hi Ezekiel bung 38, bung 39 hai dam, Thupuongsuok hai dam, Zekaria ziek hai dam tam tak hmu theiin a um a nih. Armageddon indona ding hi. Chu huna chun Lalpa Isu Krista chun hnena a la chang ding a nih ti Pathien thua ei hmu bawk a nih. Thupuongsuok bung 16 chang 16-a dam, bung 21 chang 1-a inthoka chang 3-a dam khan ei hmu thei a nih. Hi hnena changa Lalpa Isu Krista hnuoia hung ṭum nawk hi second coming ei ti chu a nih. Zekaria ziek, zawlnei Zekaria ziek bung 14 chang 4 hang ti mei ti. Chu nia chun a kehai chu Olive tlanghai, Jerusalem sakela umhai chunga chun ngir a ta. Chun Olive tlanghai chu a laia chun sak tieng le thlang tienga chun kakin tan a ta. Chuongchun ruom nasa tak hung um a tih. Chun chu tlang chenve chu hmar tiengin sawn a ta, a chenve dang chu sim tiengin sawn a tih, a ti a nih. Isu Krista a hung ṭum dan ding a hril a nih. Setan le a rawihai khawm hi lo tam hle an ta. Hi indona hi amiruokchu tawite sung chau a ni ding a nih. Lalpa Isu Krista chun hne vawng tang a ta. Mithi le ralthuom a tam taluo ta ding a ni leiin Israelhai chun indona hmangruohai chu la khawm an ta. Kum 7 sung zet ralthuomhai hi an raw ding a nih ti Pathien thuin ei hmu a nih. Chu chu chau chu ni naw, mithi khawm hi an tam taluo ding a ni leiin, thla 7 sung zet mithi an inphum ding a nih ti ei hmu bawk a nih. Ezekiel bung 39 chang 9 inthoka 16-na khan ei hmu a nih. Hi hi a ni tak leiin Israelhai khawm chun Messi Lalpa Isu Krista chu hung hre tak tak tang an ta, an rengin Lalpa Isu Krista chu an la hung pawm nawk ding a nih. Tirko Paulan Israel mi po po sandamin um an tih, Rom bung 11-na chang 26-a a lo ti kha a la hung tlung ding a nih. Chu chu zoa chun Lalpa Isu Krista rawiin Israelhai le rinumna huna ama ṭan tlata mi thienghlimhai ei ti kha, dam suokhai kha, kum 1000 hnuoia hin ro an rel ding a nih. Chu chu kum 1000 lalram, kum 1000 rorelna ei ti chu a hung ni ding a nih. Chu chu ei thupui a tawpna tak ding a ni ta nih. Kum 1000 lalram, Millennial Kingdom, hang hril nawk ei tih. Israelhaiin Messi Lalpa Isu Krista hi an hung pawm ta ding a nih a. Hi hi an hung pawm hin, Isu Krista second coming zoa, Armageddon indona hnena a hung changa inthok khan, rorelna, hnam rorelna a hung um ta ding a nih. Hnam rorelna hung um tang a ta, chutaka chun beram hnam ringtu tribulation huna Isu Krista hminga tuor thlengtuhai po po kha kum 1000 lalrama an lut ta ding a nih. Chu chu taka chun Lalpa Isu Krista chu hnuoia hin kum 1000 ro an rel ding a nih ti ei hmu a nih. Thupuongsuok bung 20-na chang 4-na ei hmu a nih. Chu ang bawk chun rorelna chun, hnamhai rorelna chun, Diebol chu manin um a ta, kum 1000 sung a suok thei ta nawna dingin khup an ta, van sama an thlak thla ding a nih. Chu chu taka chun hnamhai a hlem thei nawk ta naw ding a nih. Kum 1000 ruol chu hun sung chu Setan khawm a um ta naw ding tina a ni chu. Isu Krista rawiin ro kum 1000 lalrama an lut ding a nih. Kum 1000 lalrama hin Bible-a ei hmu, Satane chu beram le um hmun khat tang an ta, tia zawlnei Isaiin a lo hril lawk hai kha, kha hun kha a hung tlung ta ding a nih. Isai bung 11-na ei hmu a nih. Mi ṭhenkhat chun, kum 1000 a ti hi entirna a nih, hun sawt tak a tina ang mei mei a nih, ti pawl khawm an lo um a nih. Amiruokchu ei hriet dinga ei hang nuom chu, Bible hin, Pathien hin hun sawt tak a tina ni sienla chu hun sawt tak ti el ding a na. Amiruokchu ei hang en a, Thupuongsuok bung 20 chang 2-a inthoka chang 7 sunga kum 1000 lalram chungchang thu a hril a hin, kum 1000 ti thumal hi voi ruk zet a hril hman a nih. Chu chu lei chun kum 1000 a ni ngei ding a nih ti hi ring a um dan tak a nih. Kum 1000 sungin Israelhai po po hmun tin ram tina sukdara um tahai chu ko khawm a ta, ṭhuoi khawm a ta, hmun tina inthokin a hung ṭhuoi khawm ta ding a nih. Mathai bung 24 chang 31-a Israelhai a la ṭhuoi khawm ding thu a hril lawk kha hi hi hun hin a hung tlung indik ding a nih. Hi hi huna bawk hin inremna hun hung um bawk a ta. Mika bung 4 chang 2 le chang 4-na inkara ei hmu a. Chun Isai ziek bung 32-na chang 17, 18-a ei hmu bawk a nih. Chun hi hun hi hlimna hun ni bawk a ta. Isai bung 61 chang 7, chang 10-a hai ei hmu a nih. Thlamuongna hun ning a ta. Isai bung 40 chang 1-a, "Thlamuong ro, thlamuong ro, ka mihai thlamuong ro," a ti kha a la hung tlung ding a nih hi hi huna hin. Chu chun hi hi hun hi thuawina hun ni bawk a ta, Jeremia bung 31 chang 33-a ei hmu angin. Chun thienghlimna hun ni bawk a tih, Isai bung 35 chang 8-a. Chu chun thudik hun a ni bawk ding a nih. Isai bung 65-na chang 16-a. Chu chun hi hun hi Pathien hrietna hun a ni nawk ding a nih. Isai bung 11-na chang 9-a, Habakuk bung 2 chang 14-a. Chu chun hi hun hi Lalpa Isu Krista le rorelna hun. Isai bung 9 chang 3-a inthoka chang 7, bung 11 chang 1-a inthoka chang 10, hi hun hi a la hung ni ding a nih. Inhawi ta em em a tih, hun inhawi tak chu ni ta ding a nih. Kum 1000 chuong ang chun ro an hung rel ding a nih. Amiruokchu hieng lai huna ei hang hriet dinga ei hang nuomsa chu hi hi a tawpna a la ni naw ding a nih. Kum 1000 ro an rel zo pha pha le Bible-a ei hmu dan chun Setan hi hun tawite sung an la insuo nawk ding a nih. Hun tawite sung insuo an ta, chutaka chun Setan chun le a hlem thei mi la zawng a ta, Gog le Magog hai la hlem a ta ti nih. Indona la hung ṭhuoi khawm nawk a ta. Mipui tam tak el a la hung hlem nawk ding a nih ti ei hmu thei a nih. Chu umzie chu iem ning a ta? Mi an hang tam dan ding zie chu hang hisap hman inla, kum 1000 sung dam tluon suok zak khawm an um ding a nih ti ei hriet thei a nih. A san iem a na? Bible-a ei hmu a, Isai bung 65-na chang 20-a, mihriem dam sawt hun, dam sawt ding zie a hril a. Kum 100-a thi chu hlamzuia thi ning an tih tia hril hiel a ni kha. Chu umzie chu hang ngaituotu kum 1000 sunga mihriem hang pung tak dan ding chu, Satane le beramhai hlak chu inrema um ta ding, mipuihai hlak chu hrisel ta ding, inhawia inhawia um ta ding khawvel mihriem hi an tam hle ding a nih ti chu ei hriet a nih. Chuleiin chun kum 1000 a zo pha pha, Setan insuoin a hung um nawk pha pha le mihriem tam tak el chu a la hung hlem nawk ding a nih ti ei hriet thei a nih. Chuleiin chun Setan chun a aikuo tawp ṭhang ei ti am a nih, khang ang ding khan mi tam tak hung hlem zo hnung chun khuo dit um tak, mi inthienghai chu, mi inthienghai le khuo dit um tak Jerusalem khuo, mi a hlemhai la hung inhuol nawk an ta ti Pathien thua ei hmu a nih. Amiruokchu hi hi ṭuma mi chu mihriem tam hai sienla khawm, hi indona hi chu tawi ta hle a tih. A san chu iem a na, Thupuongsuok bung 20 chang 9-a ei hmu dan chun, vana inthokin mei a hung thla a, anni chu a kang hmang ta a, a ti tawp el a nih. A kang hmang el ding a nih anni chu. Chu zo chun le, Setan le hlemtuhai po po chu sukbohmanga an um zo ta hnung chun, khawvelin ṭan tira inthoka Krista ring nawtu mithihai po po chu hung tho nawk vawng an ta, a ti a nih. Lalṭhungpha var ropui hmaa chun rorel pekin um an tih, a ti a nih. Chutaka chun unau, ṭhang ve palei ti tiin lau um ngei. Krista ring nawtu chu chu huna chun an hung tho pha pha le Lalṭhungpha var hmaa rorel pekin an um ta ding a nih. Hi zo hin anni hlemtu, Diebol le sahrang le zawlneite hlem umna, mei le kat dila chun pei chun an pei ta a, chuongchun chatuonin a suna zana sawisakin um an tih, Thupuongsuok bung 20 chang 10-a a ti a nih. Chuonga chatuona hremna a pei an ni zo ta hnung chun le, hnuoi thar le van thar hung inlang tang a ta. Hnuoi hmasa le van hmasa chu bo tang a ta, Thupuongsuok bung 21 chang 1-a. Khaw inthieng Jerusalem thar chu Krista rawiin ei hluo ta ding a nih. Thupuongsuok bung 21-a han ei hmu thei a nih. Chu chu hun tlungkar nghakhla um ta ngei el. Hi hmuna hin chu rinumna um ta naw nih. Lalpa Isu Krista kuoma eini ringtuhai chawl tang ei ta. Vawisuna harsa em em ela khawvela ei um hi, chu chu huna chun um ta ngai naw nih. Lalpa Isu Krista chun, a nih, ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mi tin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma a um. Kei Alpha le Omega, hmasa tak le a hnunung tak, a bul le a tawp ka nih, a ti a nih. Chu chu hun chu ei tlung vang vang an ta. Thupuongsuok bung 22 chang 20-a a hril nawn nawk a nih. A nih, ka hung vak ding a nih, tiin ringtuhai hi a mi thlamuon a nih. Vawisuna ei chengna khawvel hi rinum sienla khawm, ei Lalpa mi hmangaitu, mi sandamtu Isu Krista hi a hung vang vang an ta. Chuleiin chun rimsi taka hung, ei um sung hin ringum takin Isu Krista hi zui zing ei tiu, ei inditsak bek bek el a nih. Amen. Hung ta la, Lalpa Isu. Hnuoia ei kohran rimsi taka umhai hin kan nghak hla ta che a nih. Amen. Hung ta la, Lalpa Isu. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina tawi te nei ka tih. Lalpa kan Pathien, vawisun hun lawmum tak el, lunginsietna hun i mi la hung pek a, sandamna hun i mi la pek, lawmthu kan hril che. Chu sandamna huna chun kei khawm i thu hril dingin ruotin ka um angin ka hang hril a. Amiruokchu Lalpa, ka hrilfie thiem thei nawh, lunginsiet takin a ngaithlatuhai po po hrethiem thei dingin, ṭhangpui dingin ka hung ngen che. Vawisuna i thu kan hrilhai po po kha i ropuina ding ni sienla, nanga kan ringna a det zuol theina ding ni sienla, keini kan hrat zuol theina ding ni sienla, chu chu ding chun kan renga chansenga mal mi sawm thar pek dingin, sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hni che. Amen. Awle, ei zo ni raw se.